Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Asentel n wass-agini ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, di tmurt-nneɣ, deg idurar-nneɣ. Awal ad t-id-nawi akked gma-tneɣ Karim Ɛeccab, neɣ nezmer ad d-nini Karim At Ɛmar, akka d as-ssawalen di taddart-ines deg Ugni Yeɣran. Ihi, send ad nebdu ameslay, send ad nefk iseqsiyen i gma-tneɣ Karim, ad d-nesmekti kan anwa i d gma-tneɣ Karim Ɛeccab. Ihi, s lḥir, Karim Ɛeccab, send ad d-yaweḍ ar Kanada, ad yinig ar Kanada, iɛedda-d si Fransa. Dɣa dinna i d-yewwi le DEA, le diplôme d'études approfondies, di tutlayt tagnizit. Daɣen, Karim yewwi-d aṭas daɣen tikit igerdasen nniḍen, d'autres diplômes, lamma dɣa nezmer ad d-nader ayen ay icudden irkelli ar tutlayin d tɣermiwin, donc langue et civilisation, nezmer ad d-nader hongroise, anglo-irlandaise, lakin bla ma nettu tin n tmaziɣt. Anda di la Sorbonne Nouvelle, hein, Sorbonne Nouvelle, INALCO. Ihi Karim, akka d-nniɣ d amasdawan, c'est un professeur d'université, dagini di Ottawa, di Kanada. Yewwi-d doctorat-ines deg useggas 2006. Donc, yewwi-t-id di tesnilest, tasnilest, lakked daɣen tjerrumt tafransist. Donc, linguistique de la langue française et bien sûr aussi de la grammaire française. Karim yeǧǧa ara tutlayt-ines, mazal iqeddec, lamma dɣa d netta, tajmilt-ines d tameqqrant. D netta i yebdan aselmed, aselmed n teqbaylit deg yiwen uɣerbaz dagini di Ottawa, di tesnawit dagi di Ottawa, dans une école secondaire, hein. Yesselmed azal, netta i yebdan akka d-nniɣ, yesselmed azal n 6 iseggasen. Ad nernu Karim d win yettazzalen, iqeddcen aṭas aṭas, yal tadukla as-d-issiwlen ad yili, iqeddec dɣa i tdukliwin, yettak-d aṭas isaragen ayen icudden irkelli akka, ɣef tɣermi, la civilisation n Leqbayel, Imaziɣen, la langue, ainsi de suite, ayen icudden irkelli ar tesnilest, la linguistique. Lamma dɣa yura yiwen udlis imi yessawal structure interne du verbe, neɣ nezmer ad d-nini asuddes n daxel n umyag. S tegnizit i d-yeffeɣ di tmurt n Legniz, netta yessawal-as internal of verb meaning. Karim, akka twalam, iqeddec ayendin. Ihi, a gma Karim, ad nebdu iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, atah nettwali, wagi d ayen nettwali, ama di tudrin-nneɣ, di tmurt, taqrurt neɣ aqrur ad taweḍ 6 iseggasen, ad ten-id deg uɣerbaz, ad lemden ass kamel, aseggas amezwaru, deg uɣerbaz amezwaru, aseggas amezwaru, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis sin, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis tlata, ad s-d-rnun ciṭ n tefransist. Ad d-yaweḍ useggas wis rebɛa, dinna, ad s-d-rnun, ad tt-sneṭḍen ciṭuḥ n teqbaylit. Azal n 3 swayeɛ di ssmana. Ihi, aseqsi a gma Karim, tamuɣli umusnaw n tesnilest, d acu yezmer ad d-yini, d acu ukaref? Axaṭer aqcic, akken wala, yezmer ad tessekref tiyita-agi. Asuddes isuddsen aselmed n teqbaylit-agi-nneɣ, ad nesǧuǧǧug di tutlayin nniḍen, ma d tutlayt-nneɣ ad tkemmec. Atan usawaḍ ar ɣur-k a gma Karim. Tamezwarut, tanemmirt a Lmehdi ɣef tinubga-agi, akked imi tefkiḍ awal ɣef temsalt-agi, axaṭer teɛna-yaneɣ aṭas, yerna qessiḥet nezzeh. D awal-agi d-tenniḍ, d lewhayem, d ayen yessewhamen aṭas, imi igerdan di tmurt ad ɣren taɛrabt 4 iseggasen, ad ɣren 3 iseggasen taɛrabt, ulac akk taqbaylit, ad rnun aseggas wis 3, ad rnun ula d tafransist, ma yella d taqbaylit, ad tt-ɣren kan alamma wwḍen 4 iseggasen. Annect-agi yettwaxemmem ayendin, mačči kan xedmen-t s beɛmada, ɛemden, i wakken taqbaylit, taɛrabt ad teǧǧ taqbaylit deg wallaɣ igerdan, deg wallaɣ n uqrur-nni yeɣren tutlayt, tameslayt taɛrabt ad tali, ad tesɛu amawal meqqer i s-yezmer ugrud alamma 11 iseggasen neɣ 12 iseggasen ad d-imeslay ɣef temsal if ur yettmeslay ara deg uxxam, if ur yettmeslay ara di berra netta d imeddukal-is. D acu ad ttmeslayen, acḥal yesɛedday uqrur neɣ taqcict deg uxxam, ahat ma aṭas netta d imawlan-is 2 swayeɛ deg wass. Ma aṭas, ad d-ikker ṣṣbeḥ s lemɣawla, ilaq ad iruḥ s aɣerbaz, atan ur yettmeslay ara netta d imawlan-is. Kker ruḥ ad truḥeḍ ɣer lakul, atan mac ad tawḍeḍ en retard, ata wayen ilaq ad tesweḍ lqahwa, ers leḥwayeǧ-ik, s lqahwa. Nekk ata wayen ay yettmeslay yal ass. Mbeɛd tameddit ma ad d-iffeɣ daɣen seg uɣerbaz, ad yeqqim cṭaḥ netta d imawlan-is, ad yeǧǧ aqrab-is deg uxxam, ad iruḥ ad izhu netta d imeddukal-is. Zzehwan daɣen, ur issugus ara, il structure pas la pensée. Ur issuddus ara tiktiwin deg wallaɣ n uqcic neɣ teqcict, ma truḥ ad turar nettat d imeddukal-is, ma tesɛa 11, 12 iseggasen. Ad tmuqleḍ acḥal ay yesɛedday deg uɣerbaz, ad yesɛeddi ahat 8 swayeɛ deg wass. 8 swayeɛ deg wass-nni d acu ay yexdem? Dinna ay yessuddes yakk tiktiwin, xaṭer c'est le lieu, d amkan-nni ideg ara ɣren. D acu ara ɣren? Ad ɣren, amedya, ad ɣren aḍris s taɛrabt. Aḍris-nni, il va structurer, ad yessuddes, il va structurer la pensée de l'enfant. Le vocabulaire-nni, amawal-nni yakk ay yeḥwaǧ, iwalen-nni yakk ay yeḥwaǧ ad ten-yessexdem, ad ten-id-yawi s taɛrabt. Akken kan ad ttɛawaden 8 swayeɛ deg wass, ttusemma mačči ḥaca alma ɣran kan aḍris ɣef tsekla, la littérature, neɣ ayen nniḍen irkul kif kif. Ma yeɣra tusnakt, les maths, les calculs, kif kif. Ad tafeḍ ccix-nni, aselmad-ines, ad as-d-yini amek ad d-yini tansiwin-nni, les phrases, s uyna s taɛrabt. Ma ad t-id-isteqsi, ma yehder netta d imeddukal-is daxel n lakul, ad s-yini steqsi ameddakel-ik. Neɣ ma yella, s-yini ɣer-d, ma xedmen, ayen xedmen, d asuddes n tiktiwin deg wallaɣ n ugrud. Ur clan ara nihni ma yella yelmed-d tusnakt neɣ les mathématiques neɣ yelmed-d la science neɣ nihni d acu ten-icqan, ad isɛeddi azal n 8 swayeɛ deg uɣerbaz, allaɣ-is icudd ɣer taɛrabt. Syin ma ad d-iffeɣ, akka i k-d-nniɣ, ad yurar cṭaḥ netta d imeddukal-is di berra, neɣ taqcict ad turar nettat, ad ruḥen ar Facebook, neɣ ad uraren akked imeddukal-nsen, mi d-iḥḍer, mi yekfa wurar-nni, ad ruḥen ad ṭṭsen. Donc l'interaction nihni d imawlan-nsen ulac aṭas. Ma yili meqqrit cwiṭ ad ten-ttɛawanen, ad ten-ɛawnen wigad ay yettɛawanen arraw-nsen, leqraya, di leqraya n warraw-nsen, acu d-ttawin si lakul, s wacu ad xedmen daɣen? Xedmen s taɛrabt, tura d imawlan ssnen taɛrabt. Taf ula d wigad-nni, ur ttruḥun ara ad sɣren arraw-nsen s teqbaylit. Ṣafi ula d wigad-nni, ula d aɛawen-nni ad ten-ɛawnen, imi s taɛrabt ara qqaren igerdan-nni, s taɛrabt kan i d-yewwi lḥal ad ten-ɛawnen ula deg uxxam. Donc, je vais partager l'écran, ad cerkeɣ yid-k l'écran-agi, wakken ad nwali, acku bɣiɣ ad d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, ad tessneḍ leḥwayeǧ. Tamezwarut, d acu qqaren di taɛrabt? Alors, ǧǧi kan, deuxième, le un. Voilà. Muqel tura wagi, c'est le cycle primaire. Hein? Le cycle primaire, on a les outils. Chaque matière, c'est un des outils, des livres. Muqel d acu ara qqaren. Wigagi les titres, les livres sexdamen. Wigad-agi, c'est juste des codes. Ad ɣren taɛrabt dagi. Kan, donc dagi, attan taɛrabt, tutlayt taɛrabt. Tterbiya n ddin, akked daɣen-nni l'éducation civique, l'éducation civique s taɛrabt. Ad ɣren tusnakt, maths, akked la science daɣen s taɛrabt. L'animation s taɛrabt. Animation, maths daɣen s taɛrabt irkul. Akka kan ad tleḥḥuḍ, akkagi, ata wacu lǧuɣrafiya, la géographie. Ata wacu ulac akk dagi taqbaylit. Taɛrabt daɣen, la lecture, tusnakt, ddin, akkenni kan, alamma wwḍen aseggas wis 4, ad ɣren, ad yaf lḥal bdan, atta la quatrième année. Ad yaf lḥal deg troisième année, twalaḍ troisième année dagi, taɛrabt, maths et tout ça, ddin, tella trumit, atta trumit dagi, ad rnun l'histoire, kullec, annect-agi kullec s taɛrabt, allaɣ n ugrud, ay ilin deg uɣerbaz, ad ismeḥsis, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ccix ad s-d-ittedden akkagi, ça dépend acu la matière, s taɛrabt, ad yuɣal lmux-is d ayen iserreḥ s taɛrabt. Almi yewweḍ ar wis 4, aseggas wis 4, daɣen i taɛrabt, tusnakt, kullec s taɛrabt, atta tinat tmaziɣt dagi ad tt-qqaren 3 swayeɛ di ssmana. Même, ula d aseggas-nni wis 4, ula d aseggas-nni wis 4, ma ad tt-ɣren, 3 swayeɛ kan deg wass. Ma yella d taɛrabt tettkemmil ad tjebbed 5 swayeɛ, 5 swayeɛ deg wass. Daɣen wagi ad ten-id-ḍfer s axxam, axaṭer ad sen-ttaken les devoirs, ikayaḍen s axxam. Safi ma d-awḍen daɣen s axxam, ilaq daɣen ad kemmlen taɛrabt-nni, axaṭer les devoirs-nsen irkul d taɛrabt. Ad tafeḍ tamaziɣt-agi, yerna rran-tt akken ur s-ttaken ara azal ameqqran i wakken deg wallaɣ n ugrud-nni ad tt-ittwali tif-itt taɛrabt. Daɣen aseggas-nni wis 5 daɣen, tamaziɣt neɣ taqbaylit ad teqqim kan 3 swayeɛ-nni. Daɣen netta ad ikemmel aseggas wis 4, aseggas wis 5, deg winat, l'élémentaire, wagi tura c'est l'élémentaire, daɣen kif kif ad kemmlen tamaziɣt-nni daɣen 3 swayeɛ. Ça fait sixième, septième année, huitième année, neuvième année. Akken alamma yewweḍ, alamma yeffeɣ-d seg winat, alamma yeffeɣ-d si l'école secondaire. Annect-agi ur tezmireḍ ara, taqbaylit ur tezmir ara ad d-tekk nnig taɛrabt deg wallaɣ n ugrud-nni, ur tezmir ara. Ayɣer? Axaṭer muqel-d ar dagi. Voilà le schéma, voilà le schéma, amek ara truḥeḍ d'une langue, amek ara ibeddel wegdud une langue, ad s-truḥ tutlayt-ines tayemmat, i wakken ad d-yaf iman-is s tutlayt tayeḍ taberranit. Ad teṭṭef amkan n tutlayt tayemmat. Dagi, ar tazwara, wagi tura ma yili ugrud deg uxxam, ula ad iruḥ s aɣerbaz. Ula ad iruḥ même à la crèche anda sen-sɣarayen taɛrabt. Ad ibdu, zeɛma tura, ad s-d-rnun tutlayt tis snat, ad s-tt-slemden. Xaṭer agrud ma yaweḍ s aɣerbaz, mačči dinna kan ay yebda ad ixdem, ad iɣer aḍris, ad ɣren iḍrisen akked, neɣ ad xedmen les calculs s taɛrabt. Mazal. Donc, ad sen-slemden taɛrabt. Tagi tura, c'est un bilinguisme additif, tusemma ad yernu. D timerna ad yernu tutlayt. Mbeɛd, dagi ad iḥfeḍ kan tutlayt tis snat. Akka. Mbeɛd, cwiṭ cwiṭ, s les programmes-agi akk i d-nemmeslay, ma yesɛedday 8 swayeɛ taɛrabt deg uɣerbaz, ad yuɣal le bilinguisme-agi, au lieu d'être additif, ad yuɣal soustractif. Tusemma tutlayt-nni tis snat ay yelmed, ad tt-yissin akter n tutlayt-ines tayemmat. Maîtriser mieux la deuxième langue. Ad tessenqes i tutlayt tayemmat, akka. Akka, dagi, d almad ay yelmed tutlayt tis snat, mi tt-ilmed, syin ad uɣal ad teṭṭef amkan, ad teṭṭef amkan n tutlayt tis snat, n tutlayt-nni taɛrabt. C'est-à-dire, il va maîtriser mieux la deuxième langue, axaṭer din i s-d-fkan amawal, s wacu ay yessexdam, amek i yessuddes tiktiwin-ines, ad as-d-iṣbeḥ yeshel. Akken kan, mbeɛd, ad nuɣal dans une situation, ma qqaren les sociolinguistes, une situation de diglossie. La situation de diglossie, ma ilint snat neɣ tlata tutlayin, mkul yiwet tesɛa amkan-is. Tusemma, ma yella deg uɣerbaz i yella, ad ihedder s taɛrabt. Ma yella ay yettmeslay netta d imeddukal-is ɣef l'histoire, ɣef la géographie, ad ihedder daɣen s taɛrabt. Ulac iwalen i wakken ad issexdem taqbaylit-is deg wannect-a. Ad tuɣal taqbaylit i wacu? Ad tuɣal ad tt-ihedder kan deg uxxam akked llɛeb, ma yetturar netta d imeddukal-is. Akka i k-d-nniɣ ɣer tazwara, urar mačči d urar ara yessuddusen allaɣ n uqcic neɣ n teqcict ara tt-ilemden. D acu ay yessuddsen tiktiwin-nsen? Ma ɣren iḍrisen. Ma ɣren iḍrisen, tiwinas, les phrases d timeqqranin, ayɣer ttawin s tagi, ayɣer d awal-agi ay sers da, ayɣer d wagi ay sers da, ad uɣalen ad qqaren ula d la grammaire, les règles de base, tajerrumt n taɛrabt, uqbel ad ɣren les règles, alugen n tjerrumt n tutlayt-is tayemmat taqbaylit. Syin akken i kan ad tleḥḥu, alamma yewweḍ-d ad yuɣal ad yaɣ yid-s tannumi, syin cwiṭ cwiṭ ad ǧǧan taqbaylit-nni, alamma d ayen truḥ akk, tamkant, amkan n taɛrabt ad yeṭṭef amkan-is, tutlayt taɛrabt ad teṭṭef amkan-is. Daɣen, yella wayen nniḍen. Yella leɛmer. Leɛmer, ma teqqareḍ neɣ ad tettmeslayeḍ tutlayt alamma d aseggas wis 7, 7 iseggasen di leɛmer-is, mačči kif kif ama ad tt-tlemdeḍ si 7 d asawen, 7 iseggasen d asawen. Daɣen, wagi qqaren-as l'âge critique. Daɣen tella une tranche daɣen seg useggas wis 7 alamma d aseggas wis 11, mazal igerdan zemren ad lemden tutlayt, meɛna yenqes. Tusemma tutlayt-nni tis snat, dagi d taqbaylit ay yuɣalen d tis snat deg uɣerbaz. On s'entend. Taqbaylit, c'est la langue seconde de l'enfant à l'école. C'est pas sa langue première. Simi yettaẓ ar zdat, simi tutlayt-nni tis snat tettas-d ẓẓayet. Ad tettas-d ẓẓayet. Akka ẓẓayet fell-aneɣ nekkni, ma nebɣa ad nemmeslay s teqbaylit, ad necqerr iman-nneɣ, neɣ newwa gar-aneɣ, ad s-nini cqerreɣ-k. Yaw ad nemmeslay kan taqbaylit, ur nsedday ara ula d awal s tefransist neɣ s trumit. Aɣ-ittweɛra aṭas, ɣas ad nettqaraɛ iman-nneɣ, ad nɣelleḍ, ma ur neɣliḍ ara, ad tafeḍ ad d-naf uguren, axaṭer ulac, ur nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Ur nesɛi ara amawal, ur nesɛi ara imeslayen. L'exercice-nni ara nexdem, izmer kan ad yekk ssaɛa neɣ 2 swayeɛ. Ur yezmir ara ad yekk ass kamel neɣ ssmana, ɣas d imeqqranen, ɣas nelmed-d taqbaylit di tmurt mi nella d imecṭaḥ, mi meqqrit, mazal-itt nettmeslay, teṣbeḥ-d fell-aneɣ ẓẓayet. Acu ad d-tiniḍ deg ugerdan-agi yellan tura, simi nettaẓ ar zdat, simi taqbaylit treqq, simi ajajiḥ n taɛrabt yettimɣur, alamma newweḍ anda tutlayt taqbaylit ad tekkes d tutlayt taɛrabt ay yeṭṭfen amkan-is. Yerna annect-agi yeḍra-d, aql-aɣ ad t-nettmuqul. Amek tutlayin di Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord, amek i sen-truḥ tutlayt-nsen? Truḥ-asen tutlayt-nsen, axaṭer ils sont passés par là. Ar tazwara, ttmeslayen kan yiwet tutlayt tayemmat, mbeɛd uɣalen rnan tis snat cwiṭ cwiṭ, mbeɛd tis snat-nni tettaɣ amkan n tmezwarut, akken kan alamma tamezwarut-nni ad tt-ttun akk medden. D annect-agi, tura ad tmuqleḍ amek armi annect-agi. D annect-agi ay yessewhamen ayen din, ayen din. Tezmer amek Iqbayliyen ǧǧan deg yexxamen-nsen, di tuddar-nsen, lakulat i d-ḥerren, akal i d-ḥerren lejdud-nsen, bnan deg wakal-nsen i bnan lakulat-nni, amek tameslayt ad d-yasen seg winat si l'Arabie Saoudite, ad teṭṭef amkan iɣerbazen i yettubnan di tqacucin ɣef idurar. Tura wacu i yettuɣaḍ lḥal? Tura yukan nihni i ɣ-isselsen, wwin-aneɣ ɣer temdinin, nihni i t-ibnan. Nezmer ad s-nini maɛlic, fkan-aɣ lxedma, am timura-agi akk ɣer ad nettruḥu. Tzemreḍ ad s-tiniḍ di lxir ameqqran, tamurt-agi stenfeɣ-d seg-s, u tutlayt-ines ad d-stenfeɣ seg-s. Nihni ur bnin ara, nihni kecmen d imnekcam, iberdan ur ten-xeddmen ara, tuddar ala ayen tebna Fransa si zik, ama d iberdan, ama d sbiṭarat, ama d lakulat, ula d iɣerbazen. Meɛna wwin-d rouleau compresseur n l'arabisation-nsen, ssawḍen-t-id armi d taqacuct idurar. Voilà. Tanemmirt a Karim, aḥuddu aḥunu fell-ak. D ayagini, d asentel n wayagini, meḥsub Nebɣa ad neldi ṭṭaq, ṭṭaq d amecṭuḥ, a wi yeldin ṭṭiqan, tiwwura, akken yal taqbaylit, yal aqbayli, yal tayemmat, yal ababat, ad iwali, ad ners s ddehn-nneɣ, akken tutlayt-agi-nneɣ taqbaylit, nettat ara yilin d tamezwarut. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Asentel n wass-agi-ni ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, di tmurt-nneɣ, deg idurar-nneɣ. Awal ad t-id-nawi akked gma-tneɣ Karim Ɛeccab, neɣ nezmer ad d-nini Karim At Ɛmar, akka d as-ssawalen di taddart-ines deg Ugni Yeɣran. Ihi, send ad nebdu ameslay, send ad s-nefk iseqsiyen i gma-tneɣ Karim, ad d-nesmekti kan anwa i d gma-tneɣ Karim Ɛeccab. Ihi, s lḥir, Karim Ɛeccab, send ad d-yaweḍ ar Kanada, ad yinig ar Kanada, iɛedda-d si Fransa. Dɣa dinna i d-yewwi le DEA, le diplôme d'études approfondies, di tutlayt tagnizit. Daɣen, Karim yewwi-d aṭas daɣen tikit igerdasen nniḍen, d'autres diplômes, lamma dɣa nezmer ad d-nader ayen i icudden irkelli ar tutlayin d tɣermiwin, donc langue et civilisation, nezmer ad d-nader hongroise, anglo-irlandaise, lakin bla ma nettu tin n tmaziɣt. Anda di la Sorbonne Nouvelle, hein, Sorbonne Nouvelle, INALCO. Ihi Karim, akka d-nniɣ d amasdawan, c'est un professeur d'université, dagini di Ottawa, di Kanada. Yewwi-d doctorat-ines deg useggas 2009. Donc, yewwi-t-id di tesnilest, tasnilest, lakked daɣen tjerrumt tafransist. Donc, linguistique de la langue française et bien sûr aussi de la grammaire française. Karim yeǧǧa ara tutlayt-ines, mazal iqeddec, lamma dɣa d netta, tajmilt-ines d tameqqrant. D netta i yebdan aselmed, aselmed n teqbaylit deg yiwen uɣerbaz dagini di Ottawa, di tesnawit dagi di Ottawa, dans une école secondaire, hein. Yesselmed azal, netta i yebdan akka d-nniɣ, yesselmed azal n 6 iseggasen. Ad nernu Karim d win yettazzalen, iqeddcen aṭas aṭas, yal tadukla as-d-issiwlen ad yili, iqeddec dɣa i tdukliwin, yettak-d aṭas isaragen ayen icudden irkelli, akka, ɣef tɣermi, la civilisation n Leqbayel, Imaziɣen, la langue, ainsi de suite, ayen icudden irkelli ar tesnilest, la linguistique. Lamma dɣa yura yiwen udlis, imi yessawal structure interne du verbe, neɣ nezmer ad d-nini asuddes n daxel n umyag. S tegnizit i d-yeffeɣ di tmurt n Legniz, netta yessawal-as internal of verb meaning. Karim, akka twalam, iqeddec ayendin. Ihi, a gma Karim, ad nebdu iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, atah nettwali, wagi d ayen nettwali, ama di tudrin-nneɣ, di tmurt, taqrurt neɣ aqrur ad taweḍ 6 iseggasen, ad ten-id deg uɣerbaz, ad lemden ass kamel, aseggas amezwaru, deg uɣerbaz amezwaru, aseggas amezwaru, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis sin, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis tlata, ad s-d-rnun ciṭ n tefransist. Ad d-yaweḍ useggas wis rebɛa, dinna, ad s-d-rnun, ad d-sneṭḍen ciṭuḥ n teqbaylit. Azal n 3 swayeɛ di ssmana. Ihi, aseqsi a gma Karim, tamuɣli umusnaw n tesnilest, d acu yezmer ad d-yini? D acu ukaref? Axaṭer aqcic, akken wala, yezmer ad tessekref tiyita-agi. Asuddes isuddsen aselmed n teqbaylit-agi-nneɣ, ad nesǧuǧǧug di tutlayin nniḍen, ma d tutlayt-nneɣ ad tkemmec. Atan usawaḍ ar ɣur-k a gma Karim. Tamezwarut, tanemmirt a Lmehdi ɣef tinubga-agi, akked imi i tefkiḍ awal ɣef temsalt-agi, axaṭer teɛna-yaneɣ aṭas, yerna qessiḥet nezzeh. D awal-agi d-tenniḍ, d lewhayem, d ayen yessewhamen aṭas, imi igerdan di tmurt ad ɣren taɛrabt 4 iseggasen, ad ɣren 3 iseggasen taɛrabt, ulac akk taqbaylit, ad rnun aseggas wis 3, ad rnun ula d tafransist, ma yella d taqbaylit, ad tt-ɣren kan alamma wwḍen 4 iseggasen. Annect-agi yettwaxemmem ayendin, mačči kan xedmen-t s beɛmada, ɛemden, i wakken taɛrabt ad teǧǧ taqbaylit deg wallaɣ igerdan, deg wallaɣ n weqrur-nni ara yeɣren tutlayt. Tameslayt taɛrabt ad tali, ad tesɛu amawal meqqer i s-izmer ugrud alamma 11 iseggasen neɣ 12 iseggasen ad d-imeslay ɣef temsal if ur yettmeslay ara deg uxxam, if ur yettmeslay ara di berra netta d imeddukal-is. D acu ad ttmeslayen, acḥal yesɛedday weqrur neɣ taqcict deg uxxam, ahat ma aṭas netta d imawlan-is 2 swayeɛ deg wass. Ma aṭas, ad d-ikker ṣṣbeḥ s lemɣawla, ilaq ad iruḥ s aɣerbaz, atan ur yettmeslay ara netta d imawlan-is. Kker ruḥ ad truḥeḍ ɣer lakul, atan maca ad tawḍeḍ en retard, ata wayen ilaq ad tesweḍ lqahwa, els leḥwayeǧ-ik, ssired aqadum. Nekk ata wayen yettmeslay yal ass. Mbeɛd tameddit ma ad d-iffeɣ daɣen seg uɣerbaz, ad yeqqim cṭaḥ netta d imawlan-is, ad yeǧǧ aqrab-is deg uxxam, ad iruḥ ad izhu netta d imeddukal-is. Zzehwan daɣen, ur issugus ara, il structure pas la pensée. Ur issuddus ara tiktiwin deg wallaɣ n uqcic neɣ teqcict, ma truḥ ad turar nettat d imeddukal-is, ma tesɛa 11, 12 iseggasen. Ad tmuqleḍ acḥal i yesɛedday deg uɣerbaz, ad yesɛeddi ahat 8 swayeɛ deg wass. 8 swayeɛ deg wass-nni d acu ay yexdem? Dinna ay yessuddes yakk tiktiwin, xaṭer c'est le lieu, d amkan-nni ideg ara ɣren. D acu ara ɣren? Ad ɣren, amedya, ad ɣren aḍris s taɛrabt. Aḍris-nni, il va structurer, ad yessuddes, il va structurer la pensée de l'enfant. Le vocabulaire-nni, amawal-nni akk la yeḥwaǧ, iwalen-nni akk la yeḥwaǧ ad ten-yessexdem, ad ten-id-yawi s taɛrabt. Akken kan ad ttɛawaden 8 swayeɛ deg wass, ttusemma mačči ḥaca alma ɣran kan aḍris ɣef tsekla, la littérature, neɣ ayen nniḍen irkul kif kif. Ma yeɣra tusnakt, les maths, les calculs, kif kif. Ad tafeḍ ccix-nni, aselmad-ines, ad as-d-yini amek ad d-yini tansiwin-nni, les phrases, s uyna s taɛrabt. Ma ad t-id-isteqsi, ma yehder netta d imeddukal-is daxel n lakul, ad s-yini steqsi ameddakel-ik. Neɣ ma yella, s-yini ɣer-d, ma xedmen, ayen xedmen, d asuddes n tiktiwin deg wallaɣ n ugrud. Ur clan ara nihni ma yella yelmed-d tusnakt neɣ les mathématiques neɣ yelmed-d la science neɣ nihni d acu ten-icqan, ad isɛeddi azal n 8 swayeɛ deg uɣerbaz, allaɣ-is icudd ɣer taɛrabt. Syin ma ad d-iffeɣ, akka i k-d-nniɣ, ad yurar cṭaḥ netta d imeddukal-is di berra, neɣ taqcict ad turar nettat, ad ruḥen ar Facebook, neɣ ad uraren akked imeddukal-nsen, mi d-iḥḍer, mi yekfa wurar-nni, ad ruḥen ad ṭṭsen. Donc l'interaction nihni d imawlan-nsen ulac aṭas. Ma yili meqqrit cwiṭ ad ten-ttɛawanen, ad ten-ɛawnen wigad yettɛawanen arraw-nsen, leqraya, di leqraya n warraw-nsen, acu d-ttawin si lakul, s wacu ad xedmen daɣen? Xedmen s taɛrabt, tura d imawlan ssnen taɛrabt. Taf ula d wigad-nni, ur ttruḥun ara ad sɣren arraw-nsen s teqbaylit. Ṣafi ula d wigad-nni, ula d awan-nni ad ten-ɛawnen, imi s taɛrabt ara qqaren igerdan-nni, s taɛrabt kan i d-yewwi lḥal ad ten-ɛawnen ula deg uxxam. Donc, je vais partager l'écran, ad cerkeɣ yid-k l'écran-agi, wakken ad nwali, ackini bɣiɣ ad d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, ad tesneḍ leḥwayeǧ. Tamezwarut, d acu qqaren di taɛrabt? Alors, ǧǧi kan, deuxième, le un. Voilà. Muqel tura wagi, c'est le cycle primaire. Hein? Le cycle primaire, on a les outils. Chaque matière, c'est un des outils, des livres. Muqel d acu ara qqaren. Wagi les titres, les livres sexdamen, wagi dagi, c'est juste des codes. Ad ɣren taɛrabt dagi. Kan, donc dagi, attan taɛrabt, tutlayt taɛrabt. Terbiya, ddin, akked daɣen l'éducation civique, l'éducation civique s taɛrabt. Ad ɣren tusnakt, maths, akked la science daɣen s taɛrabt. L'animation s taɛrabt. Animation, maths daɣen s taɛrabt irkul. Akka kan ad tleḥḥuḍ, akkagi, ata wacu lǧuɣrafiya, la géographie. Ata wacu, ulac akk dagi taqbaylit. Taɛrabt daɣen, la lecture, tusnakt, ddin, akkenni kan, alamma wwḍen aseggas wis 4, ad ɣren, ad yaf lḥal bdan, atta la quatrième année. Ad yaf lḥal deg troisième année, twalaḍ troisième année dagi, taɛrabt, maths et tout ça, ddin, tella trumit, atta trumit dagi, ad rnun l'histoire, kullec, annect-agi kullec s taɛrabt, allaɣ n ugrud, ad yilin deg uɣerbaz, ad ismeḥsis, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ccix ad s-d-ittedden akkagi, ça dépend acu la matière, s taɛrabt, ad yuɣal lmux-is d ayen iserreḥ s taɛrabt. Almi yewweḍ ar wis 4, aseggas wis 4, daɣen i taɛrabt, tusnakt, kullec s taɛrabt, atta tinat tmaziɣt dagi ad tt-qqaren 3 swayeɛ di ssmana. Même, ula d aseggas-nni wis 4, ula d aseggas-nni wis 4, ma ad tt-ɣren, 3 swayeɛ kan deg wass. Ma yella d taɛrabt tettkemmil ad tjebbed 5 swayeɛ, 5 swayeɛ deg wass. Daɣen wagi ad ten-id-ḍfer s axxam, axaṭer ad sen-ttaken les devoirs, ikayaḍen, s axxam. Safi ma d-awḍen daɣen s axxam, ilaq daɣen ad kemmlen taɛrabt-nni, axaṭer les devoirs-nsen irkul d taɛrabt. Ad tafeḍ tamaziɣt-agi, yerna rran-tt akken ur s-ttaken ara azal ameqqran i wakken deg wallaɣ n ugrud-nni ad tt-ittwali tif-itt taɛrabt. Daɣen aseggas-nni wis 5 daɣen, tamaziɣt neɣ taqbaylit ad teqqim kan 3 swayeɛ-nni. Daɣen netta ad ikemmel aseggas wis 4, aseggas wis 5, deg winat, l'élémentaire, wagi tura c'est l'élémentaire, daɣen kif kif ad kemmlen tamaziɣt-nni daɣen 3 swayeɛ. Ça fait sixième, septième année, huitième année, neuvième année. Akken alamma yewweḍ, alamma yeffeɣ-d seg winat, alamma yeffeɣ-d si l'école secondaire. Annect-agi ur tezmireḍ ara, taqbaylit ur tezmir ara ad d-tekk nnig taɛrabt deg wallaɣ n ugrud-nni, ur tezmir ara. Ayɣer? Axaṭer muqel-d ar dagi. Voilà le schéma, voilà le schéma, amek ara truḥeḍ d'une langue, amek ara ibeddel wegdud une langue, ad s-truḥ tutlayt-ines tayemmat, i wakken ad d-yaf iman-is s tutlayt tayeḍ taberranit. Ad teṭṭef amkan n tutlayt tayemmat. Dagi, ar tazwara, wagi tura ma yili ugrud deg uxxam, ula ad iruḥ s aɣerbaz. Ula ad iruḥ même à la crèche anda sen-sɣarayen taɛrabt. Ad ibdu, zeɛma tura, ad s-d-rnun tutlayt tis snat, ad s-tt-slemden. Xaṭer agrud ma yaweḍ s aɣerbaz, mačči dinna kan ay yebda ad ixdem, ad iɣer aḍris, ad ɣren iḍrisen akked, neɣ ad xedmen les calculs s taɛrabt. Mazal. Donc, ad sen-slemden taɛrabt. Tagi tura, c'est un bilinguisme additif, tusemma ad yernu. D timerna ad yernu tutlayt. Mbeɛd, dagi ad iḥfeḍ kan tutlayt tis snat. Akka. Mbeɛd, cwiṭ cwiṭ, s les programmes-agi akk i d-nemmeslay, ma yesɛedday 8 swayeɛ taɛrabt deg uɣerbaz, ad yuɣal le bilinguisme-agi, au lieu d'être additif, ad yuɣal soustractif. Tusemma tutlayt-nni tis snat ay yelmed, ad tt-yissin akter n tutlayt-ines tayemmat. Maîtriser mieux la deuxième langue. Ad tessenqes i tutlayt tayemmat, akka. Akka, dagi, d almad ay yelmed tutlayt tis snat, mi tt-ilmed, syin ad uɣal ad teṭṭef amkan, ad teṭṭef amkan n tutlayt tis snat, n tutlayt-nni taɛrabt. C'est-à-dire, il va maîtriser mieux la deuxième langue, axaṭer din i s-d-fkan amawal, s wacu ay yessexdam, amek i yessuddes tiktiwin-ines, ad as-d-iṣbeḥ yeshel. Akken kan, mbeɛd ad nuɣal dans une situation, ma qqaren les sociolinguistes, une situation de diglossie. La situation de diglossie, ma ilint snat neɣ tlata tutlayin, mkul yiwet tesɛa amkan-is. Tusemma, ma yella deg uɣerbaz i yella, ad ihedder s taɛrabt, ma yella ay yettmeslay netta d imeddukal-is ɣef l'histoire, ɣef la géographie, ad ihedder daɣen s taɛrabt. Ulac iwalen i wakken ad issexdem taqbaylit-is deg wannect-a. Ad tuɣal taqbaylit i wacu? Ad tuɣal ad tt-ihedder kan deg uxxam akked llɛeb, ma yetturar netta d imeddukal-is. Akka i k-d-nniɣ ɣer tazwara, urar mačči d urar ara yessuddusen allaɣ n uqcic neɣ teqcict ara tt-ilemden. D acu ay yessuddsen tiktiwin-nsen? Ma ɣren iḍrisen. Ma ɣren iḍrisen, tiwinas, les phrases d timeqqranin, ayɣer ttawin s tagi, ayɣer d awal-agi ay sers da, ayɣer d wagi ay sers da, ad uɣalen ad qqaren ula d la grammaire, les règles de base, tajerrumt n taɛrabt, uqbel ad ɣren les règles, alugen n tjerrumt n tutlayt-is tayemmat taqbaylit. Syin akken kan ad tleḥḥu, alamma yewweḍ-d ad yuɣal ad yaɣ yid-s tannumi, syin cwiṭ cwiṭ ad ǧǧan taqbaylit-nni, alamma d ayen truḥ akk, tamkant, amkan n taɛrabt ad yeṭṭef amkan-is, tutlayt taɛrabt ad teṭṭef amkan-is. Daɣen, yella wayen nniḍen, yella leɛmer. Leɛmer, ma teqqareḍ neɣ ad tettmeslayeḍ tutlayt alamma d aseggas wis 7, 7 iseggasen di leɛmer-is, mačči kif kif ama ad tt-tlemdeḍ si 7 d asawen, 7 iseggasen d asawen. Daɣen, wagi qqaren-as l'âge critique. Daɣen tella une tranche daɣen seg useggas wis 7 alamma d aseggas wis 11, mazal igerdan zemren ad lemden tutlayt, meɛna yenqes. Tusemma tutlayt-nni tis snat, dagi d taqbaylit ay yuɣalen d tis snat deg uɣerbaz. On s'entend. Taqbaylit, c'est la langue seconde de l'enfant à l'école. C'est pas sa langue première. Simi yettaẓ ar zdat, simi tutlayt-nni tis snat tettas-d ẓẓayet. Ad tettas-d ẓẓayet. Akka ẓẓayet fell-aneɣ nekkni, ma nebɣa ad nemmeslay s teqbaylit, ad necqerr iman-nneɣ, neɣ newwa gar-aneɣ, ad s-nini acqerreɣ-k. Yaw ad nemmeslay kan taqbaylit, ur nsedday ara ula d awal s tefransist neɣ s trumit. Aɣ-ittweɛra aṭas, ɣas ad nettqaraɛ iman-nneɣ, ad nɣelleḍ, ma ur neɣliḍ ara, ad tafeḍ ad d-naf uguren, axaṭer ulac, ur nezmir ad d-nini s teqbaylit. Ur nesɛi ara amawal, ur nesɛi ara imeslayen. L'exercice-nni ara nexdem, izmer kan ad yekk ssaɛa neɣ 2 swayeɛ. Ur yezmir ad yekk ass kamel neɣ ssmana, ɣas d imeqqranen, ɣas nelmed-d taqbaylit di tmurt mi nella d imecṭaḥ, mi meqqrit, mazal-itt nettmeslay, teṣbeḥ-d fell-aneɣ ẓẓayet. Acu ad d-tiniḍ deg ugerdan-agi i yellan tura, simi nettaẓ ar zdat, simi taqbaylit treqq, simi ajajiḥ n taɛrabt yettimɣur, alamma newweḍ anda tutlayt taqbaylit ad tekkes d tutlayt taɛrabt ay yeṭṭfen amkan-is. Yerna annect-agi yeḍra-d, aql-aɣ ad t-nettmuqul. Amek tutlayin di Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord, amek i sen-truḥ tutlayt-nsen? Truḥ-asen tutlayt-nsen, axaṭer ils sont passés par là. Ar tazwara, ttmeslayen kan yiwet tutlayt tayemmat, mbeɛd uɣalen rnan tis snat cwiṭ cwiṭ, mbeɛd tis snat-nni tettaɣ amkan n tmezwarut, akken kan alamma tamezwarut-nni ad tt-ttun akk medden. D annect-agi, tura ad tmuqleḍ amek armi annect-agi. D annect-agi ay yessewhamen ayendin, ayendin. Tezmer amek Iqbayliyen ǧǧan deg yexxamen-nsen, di tuddar-nsen, lakulat i d-ḥerren, akal i d-ḥerren lejdud-nsen, bnan deg wakal-nsen i bnan lakulat-nni, amek tameslayt ad d-yasen seg winat si l'Arabie Saoudite, ad teṭṭef amkan iɣerbazen i yettubnan di tqacucin ɣef idurar. Tura wacu i yettuɣaḍ lḥal? Tura lukan d nihni i ɣ-isselsen, wwin-aneɣ ɣer temdinin, nihni i t-ibnan. Nezmer ad s-nini maɛlic, fkan-aɣ lxedma am timura-agi akk ɣer ad nettruḥu. Tzemreḍ ad s-tiniḍ d lxir ameqqran, tamurt-agi stenfeɣ-d seg-s, u tutlayt-ines ad d-stenfeɣ seg-s. Nihni ur bnin ara, nihni kecmen d imnekcam, iberdan ur ten-xeddmen ara, tuddar ala ayen tebna Fransa si zik, ama d iberdan, ama d sbiṭarat, ama d lakulat, ula d iɣerbazen. Meɛna wwin-d rouleau compresseur de l'arabisation-nsen, ssawḍen-t-id armi d taqacuct idurar. Voilà. Tanemmirt a Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak. D ayagini, d asentel n wayagini, meḥsub nebɣa ad neldi ṭṭaq, ṭṭaq d amecṭuḥ, a wi yeldin ṭṭiqan, tiwwura, akken yal taqbaylit, yal aqbayli, yal tayemmat, yal ababat, ad iwali, ad ners s ddehn-nneɣ, akken tutlayt-agi-nneɣ taqbaylit, nettat ara yilin d tamezwarut. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen, aql-aɣ di taddart.tv. Asentel n wass-agini ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, di tmurt-nneɣ, deg idurar-nneɣ. Awal ad t-id-nawi akked gma-tneɣ Karim Ɛeccab, neɣ nezmer ad d-nini Karim At Ɛmar, akka d as-ssawalen di taddart-ines deg Ugni Yeɣran. Ihi, send ad nebdu ameslay, send ad s-nefk iseqsiyen i gma-tneɣ Karim, ad d-nesmekti kan anwa i d gma-tneɣ Karim Ɛeccab. Ihi, s lḥir, Karim Ɛeccab, send ad d-yaweḍ ar Kanada, ad yinig ar Kanada, iɛedda-d si Fransa. Dɣa dinna i d-yewwi le DEA, le diplôme d'études approfondies, di tutlayt tagnizit. Daɣen, Karim yewwi-d aṭas daɣen tikit igerdasen nniḍen, d'autres diplômes, lamma dɣa nezmer ad d-nader ayen ay icudden irkelli ar tutlayin d tɣermiwin, donc langue et civilisation, nezmer ad d-nader hongroise, anglo-irlandaise, lakin bla ma nettu tin n tmaziɣt. Anda di la Sorbonne Nouvelle, hein, Sorbonne Nouvelle, INALCO. Ihi Karim, akka d-nniɣ d amasdawan, c'est un professeur d'université, dagini di Ottawa, di Kanada. Yewwi-d doctorat-ines deg useggas 2009. Donc, yewwi-t-id di tesnilest, tasnilest, lakked daɣen tjerrumt tafransist. Donc, linguistique de la langue française et bien sûr aussi de la grammaire française. Karim yeǧǧa ara tutlayt-ines, mazal iqeddec, lamma dɣa d netta, tajmilt-ines d tameqqrant. D netta i yebdan aselmed, aselmed n teqbaylit deg yiwen uɣerbaz dagini di Ottawa, di tesnawit dagi di Ottawa, dans une école secondaire, hein. Yesselmed azal, netta i yebdan akka d-nniɣ, yesselmed azal n 6 iseggasen. Ad nernu Karim d win yettazzalen, iqeddcen aṭas aṭas, yal tadukla as-d-issiwlen ad yili, iqeddec dɣa i tdukliwin, yettak-d aṭas isaragen ayen icudden irkelli akka, ɣef tɣermi, la civilisation n Leqbayel, Imaziɣen, la langue, ainsi de suite, ayen icudden irkelli ar tesnilest, la linguistique. Lamma dɣa yura yiwen udlis imi yessawal structure interne du verbe, neɣ nezmer ad d-nini asuddes n daxel n umyag. S tegnizit i d-yeffeɣ di tmurt n Legniz, netta yessawal-as internal of verb meaning. Karim, akka twalam, iqeddec ayendin. Ihi, a gma Karim, ad nebdu iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, atah ad nettwali, wagi d ayen nettwali, ama di tudrin-nneɣ, di tmurt, taqrurt neɣ aqrur ad taweḍ 6 iseggasen, ad ten-id deg uɣerbaz, ad lemden ass kamel, aseggas amezwaru, deg uɣerbaz amezwaru, aseggas amezwaru, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis sin, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis tlata, ad s-d-rnun ciṭ n tefransist. Ad d-yaweḍ useggas wis rebɛa, dinna, ad s-d-rnun, ad d-sneṭḍen ciṭuḥ n teqbaylit. Azal n 3 swayeɛ di ssmana. Ihi, aseqsi a gma Karim, tamuɣli umusnaw n tesnilest, d acu yezmer ad d-yini? D acu ukaref, Axaṭer aqcic akken wala yezmer ad tessekref tiyita-agi. Asuddes i ssuddsen aselmed n teqbaylit-agi-nneɣ, ad nesǧuǧǧug di tutlayin nniḍen, ma d tutlayt-nneɣ ad tkemmec. Atan usawaḍ ar ɣur-k a gma Karim. Tamezwarut, tanemmirt a Lmehdi ɣef tinubga-agi, akked imi i tefkiḍ awal ɣef temsalt-agi, axaṭer teɛna-yaneɣ aṭas, yerna qessiḥet nezzeh. D awal-agi d-tenniḍ, d lewhayem, d ayen yessewhamen aṭas, imi igerdan di tmurt ad ɣren taɛrabt 4 iseggasen, ad ɣren 3 iseggasen n taɛrabt, ulac akk taqbaylit, ad rnun aseggas wis tlata, ad rnun ula d tafransist, ma yella d taqbaylit, ad tt-ɣren kan alamma wwḍen 4 iseggasen. Annect-agi yettwaxemmem ayendin, mačči kan xedmen-t s beɛmada, ɛemden, i wakken taɛrabt ad teǧǧ taqbaylit deg wallaɣ igerdan, deg wallaɣ n weqrur-nni ara yeɣren tutlayt. Tameslayt taɛrabt ad tali, ad tesɛu amawal meqqer i s-yezmer wegrud alamma 11 iseggasen neɣ 12 iseggasen ad d-imeslay ɣef temsal if ur yettmeslay ara deg uxxam, if ur yettmeslay ara di berra netta d imeddukal-is. D acu ad ttmeslayen, acḥal yesɛedday weqrur neɣ taqcict deg uxxam, ahat ma aṭas netta d imawlan-is 2 swayeɛ deg wass. Ma aṭas, ad d-ikker ṣṣbeḥ s lemɣawla, ilaq ad iruḥ s aɣerbaz, atan ur yettmeslay ara netta d imawlan-is. Kker ruḥ ad truḥeḍ ɣer lakul, atan maca ad tawḍeḍ en retard, ata wayen ilaq ad tesweḍ lqahwa, els leḥwayeǧ-ik, ssired aqadum. Nekk ata wayen yettmeslay yal ass. Mbeɛd tameddit ma ad d-iffeɣ daɣen seg uɣerbaz, ad yeqqim cṭaḥ netta d imawlan-is, ad yeǧǧ aqrab-is deg uxxam, ad iruḥ ad izhu netta d imeddukal-is. Zzehwan daɣen, ur issugus ara, il structure pas la pensée. Ur issuddus ara tiktiwin deg wallaɣ n uqcic neɣ teqcict, ma truḥ ad turar nettat d imeddukal-is, ma tesɛa 11, 12 iseggasen. Ad tmuqleḍ acḥal i yesɛedday deg uɣerbaz, ad yesɛeddi ahat 8 swayeɛ deg wass. 8 swayeɛ deg wass-nni d acu ay yexdem? Dinna ay yessuddes yakk tiktiwin, xaṭer c'est le lieu, d amkan-nni ideg ara ɣren. D acu ara ɣren? Ad ɣren, amedya, ad ɣren aḍris s taɛrabt. Aḍris-nni, il va structurer, ad yessuddes, il va structurer la pensée de l'enfant. Le vocabulaire-nni, amawal-nni yakk ay yeḥwaǧ, iwalen-nni yakk ay yeḥwaǧ ad ten-yessexdem, ad ten-id-yawi s taɛrabt. Akken kan ad ttɛawaden 8 swayeɛ deg wass, ttusemma mačči ḥaca alma ɣran kan aḍris ɣef tsekla, la littérature, neɣ ayen nniḍen irkul kif kif. Ma yeɣra tusnakt, les maths, les calculs, kif kif. Ad tafeḍ ccix-nni, aselmad-ines, ad as-d-yini amek ad d-yini tansiwin-nni, les phrases, s uyna s taɛrabt. Ma ad t-id-isteqsi, ma yehder netta d imeddukal-is daxel n lakul, ad s-yini steqsi ameddakel-ik. Neɣ ma yella, s-yini ɣer-d, ma xedmen, ayen xedmen, d asuddes n tiktiwin deg wallaɣ n wegrud. Ur clan ara nihni ma yella yelmed-d tusnakt, neɣ les mathématiques, neɣ yelmed-d la science, neɣ nihni d acu ten-icqan, ad isɛeddi azal n 8 swayeɛ deg uɣerbaz, allaɣ-is icudd ɣer taɛrabt. Syin ma ad d-iffeɣ, akka i k-d-nniɣ, ad yurar cṭaḥ netta d imeddukal-is di berra, neɣ taqcict ad turar nettat, ad ruḥen ar Facebook, neɣ ad uraren akked imeddukal-nsen, mi d-iḥḍer, mi yekfa wurar-nni, ad ruḥen ad ṭṭsen. Donc l'interaction nihni d imawlan-nsen ulac aṭas. Ma yili meqqrit cwiṭ, ad ten-ttɛawanen, ad ten-ɛawnen wigad yettɛawanen arraw-nsen, leqraya, di leqraya n warraw-nsen, acu d-ttawin si lakul, s wacu ad xedmen daɣen? Xedmen s taɛrabt, tura d imawlan ssnen taɛrabt. Taf ula d wigad-nni, ur ttruḥun ara ad sɣren arraw-nsen s teqbaylit. Ṣafi ula d wigad-nni, ula d awan-nni ad ten-ɛawnen, imi s taɛrabt ara qqaren igerdan-nni, s taɛrabt kan i d-yewwi lḥal ad ten-ɛawnen ula deg uxxam. Donc, je vais partager l'écran, ad cerkeɣ yid-k l'écran-agi, wakken ad nwali, ackini bɣiɣ ad k-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, ad tessneḍ leḥwayeǧ. Tamezwarut, d acu qqaren di taɛrabt? Alors, ǧǧi kan, deuxième, le un. Voilà. Muqel tura wagi, c'est le cycle primaire. Hein? Le cycle primaire, on a les outils. Chaque matière, c'est un des outils, des livres. Muqel d acu ara qqaren. Wigi les titres, les livres ssexdamen, wigi dagi, c'est juste des codes. Ad ɣren taɛrabt dagi. Kan, donc dagi, attan taɛrabt, tutlayt taɛrabt. Tterbiya, ddin, akked daɣen l'éducation civique, l'éducation civique s taɛrabt. Ad ɣren tusnakt, maths, akked la science daɣen s taɛrabt. L'animation s taɛrabt. Animation, maths daɣen s taɛrabt irkul. Akka kan ad tleḥḥuḍ, akkagi, ata wacu lǧuɣrafiya, la géographie. Ata wacu, ulac akk dagi taqbaylit. Taɛrabt daɣen, la lecture, tusnakt, ddin, akkenni kan, alamma wwḍen aseggas wis 4, ad ɣren, ad yaf lḥal bdan, atta la quatrième année. Ad yaf lḥal deg troisième année, twalaḍ troisième année dagi, taɛrabt, maths et tout ça, ddin, tella trumit, atta trumit dagi, ad rnun l'histoire, kullec, annect-agi kullec s taɛrabt, allaɣ n ugrud, ad yilin deg uɣerbaz, ad ismeḥsis, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ccix ad s-d-ittedden akkagi, ça dépend acu la matière, s taɛrabt, ad yuɣal lmux-is d ayen iserreḥ s taɛrabt. Almi yewweḍ ar wis 4, aseggas wis 4, daɣen i taɛrabt, tusnakt, kullec s taɛrabt, atta tinat tmaziɣt dagi ad tt-qqaren 3 swayeɛ di ssmana. Même, ula d aseggas-nni wis 4, ula d aseggas-nni wis 4, ma ad tt-ɣren, 3 swayeɛ kan deg wass. Ma yella d taɛrabt tettkemmil ad tjebbed 5 swayeɛ, 5 swayeɛ deg wass. Daɣen wagi ad ten-id-ḍfer s axxam, axaṭer ad sen-ttaken les devoirs, ikayaḍen, s axxam. Safi ma d-awḍen daɣen s axxam, ilaq daɣen ad kemmlen taɛrabt-nni, axaṭer les devoirs-nsen irkul d taɛrabt. Ad tafeḍ tamaziɣt-agi, yerna rran-tt akken ur s-ttaken ara azal ameqqran i wakken deg wallaɣ n ugrud-nni ad tt-ittwali tif-itt taɛrabt. Daɣen aseggas-nni wis 5 daɣen, tamaziɣt neɣ taqbaylit ad teqqim kan 3 swayeɛ-nni. Daɣen netta ad ikemmel aseggas wis 4, aseggas wis 5, deg winat, l'élémentaire, wagi tura c'est l'élémentaire, daɣen kif kif ad kemmlen tamaziɣt-nni daɣen 3 swayeɛ. Ça fait sixième, septième année, huitième année, neuvième année. Akken alamma yewweḍ, alamma yeffeɣ-d seg winat, alamma yeffeɣ-d si l'école secondaire. Annect-agi ur tezmireḍ ara, taqbaylit ur tezmir ara ad d-tekk taɛrabt deg wallaɣ n ugrud-nni, ur tezmir ara. Ayɣer? Axaṭer muqel-d ar dagi. Voilà le schéma, voilà le schéma, amek ara truḥeḍ d'une langue, amek ara ibeddel wegdud une langue, ad s-truḥ tutlayt-ines tayemmat, i wakken ad d-yaf iman-is s tutlayt tayeḍ taberranit. Ad teṭṭef amkan n tutlayt tayemmat. Dagi, ar tazwara, wagi tura ma yili ugrud deg uxxam, ula ad iruḥ s aɣerbaz. Ula ad iruḥ même à la crèche anda sen-sɣarayen taɛrabt. Ad ibdu, zeɛma tura, ad s-d-rnun tutlayt tis snat, ad s-tt-slemden. Xaṭer agrud ma yaweḍ s aɣerbaz, mačči dinna kan ay yebda ad ixdem, ad iɣer aḍris, ad ɣren iḍrisen akked, neɣ ad xedmen les calculs s taɛrabt. Mazal. Donc, ad sen-slemden taɛrabt. Tagi tura, c'est un bilinguisme additif, tusemma ad yernu. Timerna ad yernu tutlayt. Mbeɛd, dagi ad iḥfeḍ kan tutlayt tis snat. Akka. Mbeɛd, cwiṭ cwiṭ, s les programmes-agi akk i d-nemmeslay, ma yesɛedday 8 swayeɛ taɛrabt deg uɣerbaz, ad yuɣal le bilinguisme-agi, au lieu d'être additif, ad yuɣal soustractif. Tusemma tutlayt-nni tis snat ay yelmed, ad tt-yissin akter n tutlayt-ines tayemmat. Maîtriser mieux la deuxième langue. Ad tessenqes i tutlayt tayemmat, akka. Akka, dagi, d almad ay yelmed tutlayt tis snat, mi tt-ilmed, syin ad uɣal ad teṭṭef amkan, ad teṭṭef amkan n tutlayt tis snat, n tutlayt-nni taɛrabt. C'est-à-dire, il va maîtriser mieux la deuxième langue, axaṭer din i s-d-fkan amawal, s wacu ay yessexdam, amek i yessuddes tiktiwin-ines, ad as-d-iṣbeḥ yeshel. Akken kan, mbeɛd, ad nuɣal dans une situation, ma qqaren les sociolinguistes, une situation de diglossie. La situation de diglossie, ma ilint snat neɣ tlata tutlayin, mkul yiwet tesɛa amkan-is. Tusemma, ma yella deg uɣerbaz i yella, ad ihedder s taɛrabt, ma yella ay yettmeslay netta d imeddukal-is ɣef l'histoire, ɣef la géographie, ad ihedder daɣen s taɛrabt. Ulac iwalen i wakken ad issexdem taqbaylit-is deg wannect-a. Ad tuɣal taqbaylit i wacu? Ad tuɣal ad tt-ihedder kan deg uxxam akked llɛeb, ma yetturar netta d imeddukal-is. Akka i k-d-nniɣ ɣer tazwara, urar, mačči d urar ara yessuddusen allaɣ n uqcic neɣ teqcict ara tt-ilemden. D acu ay yessuddsen tiktiwin-nsen? Ma ɣren iḍrisen. Ma ɣren iḍrisen, tiwinas, les phrases d timeqqranin, ayɣer ttawin s tagi, ayɣer d awal-agi ay sers da, ayɣer d wagi ay sers da, ad uɣalen ad qqaren ula d la grammaire, les règles de base, tajerrumt n taɛrabt, uqbel ad ɣren les règles, alugen n tjerrumt n tutlayt-is tayemmat taqbaylit. Syin akken kan ad tleḥḥu, alamma yewweḍ-d ad yuɣal ad yaɣ yid-s tannumi, syin cwiṭ cwiṭ ad ǧǧan taqbaylit-nni, alamma d ayen truḥ akk, tamkant, amkan n taɛrabt ad yeṭṭef amkan-is. Tutlayt taɛrabt ad teṭṭef amkan-is. Daɣen, yella wayen nniḍen. Yella leɛmer. Leɛmer, ma teqqareḍ neɣ ad tettmeslayeḍ tutlayt alamma d aseggas wis 7, 7 iseggasen di leɛmer-is, mačči kif kif ama ad tt-tlemdeḍ si 7 d asawen, 7 iseggasen d asawen. Daɣen, wagi qqaren-as l'âge critique. Daɣen yella, tella une tranche daɣen seg useggas wis 7 alamma d aseggas wis 11, mazal igerdan zemren ad lemden tutlayt, meɛna yenqes. Tusemma tutlayt-nni tis snat, dagi d taqbaylit ay yuɣalen d tis snat deg uɣerbaz. On s'entend. Taqbaylit, c'est la langue seconde de l'enfant à l'école. C'est pas sa langue première. Simi yettaẓ ar zdat, simi tutlayt-nni tis snat tettas-d ẓẓayet. Ad tettas-d ẓẓayet. Akka ẓẓayet fell-aneɣ nekkni ma nebɣa ad nemmeslay s teqbaylit, ad necqerr iman-nneɣ neɣ newwa gar-aneɣ, ad s-nini acqerreɣ-k. Yaw ad nemmeslay kan taqbaylit, ur nsedday ara ula d awal s tefransist neɣ s trumit. Ad ɣ-ittweɛra aṭas, ɣas ad nettqaraɛ iman-nneɣ, ad nɣelleḍ, ma ur neɣliḍ ara, ad tafeḍ ad d-naf uguren, axaṭer ulac, ur nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Ur nesɛi ara amawal, ur nesɛi ara imeslayen. L'exercice-nni ara nexdem, izmer kan ad yekk ssaɛa neɣ 2 swayeɛ. Ur yezmir ara ad yekk ass kamel neɣ ssmana, ɣas d imeqqranen, ɣas nelmed-d taqbaylit di tmurt mi nella d imecṭaḥ, mi meqqrit, mazal-itt nettmeslay, teṣbeḥ-d fell-aneɣ ẓẓayet. Acu ad d-tiniḍ deg ugerdan-agi i yellan tura, simi nettaẓ ar zdat, simi taqbaylit treqq, simi ajajiḥ n taɛrabt yettimɣur, alamma newweḍ anda tutlayt taqbaylit ad tekkes d tutlayt taɛrabt ay yeṭṭfen amkan-is. Yerna annect-agi yeḍra-d, aql-aɣ ad t-nettmuqul. Amek tutlayin di Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord, amek i sen-truḥ tutlayt-nsen? Truḥ-asen tutlayt-nsen, axaṭer ils sont passés par là. Ar tazwara, ttmeslayen kan yiwet tutlayt tayemmat, mbeɛd uɣalen rnan tis snat cwiṭ cwiṭ, mbeɛd tis snat-nni tettaɣ amkan n tmezwarut, akken kan alamma tamezwarut ma tt-ttun akk medden. D annect-agi, tura ad tmuqleḍ amek armi annect-agi. D annect-agi ay yessewhamen ayendin, ayendin. Tezmer amek Iqbayliyen ǧǧan deg yexxamen-nsen, di tuddar-nsen, lakulat i d-ḥerren, akal i d-ḥerren lejdud-nsen, bnan deg wakal-nsen i bnan lakulat-nni, amek tameslayt ad d-yasen seg winat si l'Arabie Saoudite, ad teṭṭef amkan iɣerbazen i yettubnan di tqacucin ɣef idurar. Tura wacu i yettuɣaḍ lḥal? Tura lukan d nihni i ɣ-isselsen, wwin-aneɣ ɣer temdinin, nihni i t-ibnan. Nezmer ad s-nini maɛlic, fkan-aɣ lxedma am tmura-agi akk ɣer ad nettruḥu. Tzemreḍ ad s-tiniḍ d lxir ameqqran, tamurt-agi stenfeɣ-d seg-s, u tutlayt-ines ad d-stenfeɣ seg-s. Nitni ur bnin ara, nitni kecmen d imnekcam, iberdan ur ten-xeddmen ara, tuddar ala ayen tebna Fransa si zik, ama d iberdan, ama d sbiṭarat, ama d lakulat, ula d iɣerbazen, meɛna wwin-d rouleau compresseur de l'arabisation-nsen, ssawḍen-t-id armi d taqacuct idurar. Voilà. Tanemmirt a Karim, aḥuddu aḥunu fell-ak. D ayagini, d asentel n wayagini, meḥsub nebɣa ad neldi ṭṭaq, ṭṭaq d amecṭuḥ, a wi yeldin ṭṭiqan, tiwwura, akken yal taqbaylit, yal aqbayli, yal tayemmat, yal ababat, ad iwali, ad ners s ddehn-nneɣ, akken tutlayt-agi-nneɣ taqbaylit, nettat ara yilin d tamezwarut. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen, aql-aɣ di taddart.tv. Asentel n wass-agini ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, di tmurt-nneɣ, deg idurar-nneɣ. Awal ad t-id-nawi akked gma-tneɣ Karim Ɛeccab, neɣ nezmer ad d-nini Karim At Ɛmar, akka d as-ssawalen di taddart-ines deg Ugni Yeɣran. Ihi, send ad nebdu ameslay, send ad s-nefk iseqsiyen i gma-tneɣ Karim, ad d-nesmekti kan anwa i d gma-tneɣ Karim Ɛeccab. Ihi, s lḥir, Karim Ɛeccab, send ad d-yaweḍ ar Kanada, ad yinig ar Kanada, iɛedda-d si Fransa. Dɣa dinna i d-yewwi le DEA, le diplôme d'études approfondies di tutlayt tagnizit. Daɣen, Karim yewwi-d aṭas daɣen tikit igerdasen nniḍen, d'autres diplômes, lamma dɣa nezmer ad d-nader ayen ay icudden irkelli ar tutlayin d tɣermiwin, donc langue et civilisation, nezmer ad d-nader hongroise, anglo-irlandaise, lakin bla ma nettu tin n tmaziɣt. Anda di la Sorbonne Nouvelle, hein, Sorbonne Nouvelle, INALCO. Ihi Karim, akka d-nniɣ d amasdawan, c'est un professeur d'université, dagini di Ottawa, di Kanada. Yewwi-d doctorat-ines deg useggas 2006. Donc, yewwi-t-id di tesnilest, tasnilest, lakked diɣen tjerrumt tafransist. Donc, linguistique de la langue française et bien sûr aussi de la grammaire française. Karim yeǧǧa ara tutlayt-ines, mazal iqeddec, lamma dɣa d netta, tajmilt-ines d tameqqrant. D netta i yebdan aselmed, aselmed n teqbaylit deg yiwen uɣerbaz dagini di Ottawa, di tesnawit dagi di Ottawa, dans une école secondaire, hein. Yesselmed azal, netta i yebdan akka d-nniɣ, yesselmed azal n 6 iseggasen. Ad nernu Karim d win yettazzalen, iqeddcen aṭas aṭas, yal tadukla as-d-issiwlen ad yili, iqeddec dɣa i tdukliwin, yettak-d aṭas isaragen ayen icudden irkelli, akka, ɣef tɣermi, la civilisation n Leqbayel, Imaziɣen, la langue, ainsi de suite, ayen icudden irkelli ar tesnilest, la linguistique. Lamma dɣa yura yiwen udlis imi yessawal structure interne du verbe, neɣ nezmer ad d-nini asuddes n daxel n umyag. S tegnizit i d-yeffeɣ di tmurt n Legniz, netta yessawal-as internal of verb meaning. Karim, akka twalam, iqeddec ayendin. Ihi, a gma Karim, ad nebdu iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, atah nettwali, wagi d ayen nettwali, ama di tudrin-nneɣ, di tmurt, taqrurt neɣ aqrur ad taweḍ 6 iseggasen, ad ten-id deg uɣerbaz, ad lemden ass kamel, aseggas amezwaru, deg uɣerbaz amezwaru, aseggas amezwaru, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis sin, ad lemden ass kamel taɛrabt, aseggas wis tlata, ad s-d-rnun ciṭ n tefransist. Ad d-yaweḍ useggas wis rebɛa, dinna, ad s-d-rnun, ad ssenṭḍen ciṭṭuḥ n teqbaylit. Azal n 3 swayeɛ di ssmana. Ihi, ad seqsiɣ a gma Karim, tamuɣli umusnaw n tesnilest, d acu yezmer ad d-yini, d acu ukaref? Axaṭer aqcic, akken nwala, yezmer ad tessekref tiyita-agi. Asuddes isuddsen aselmed n teqbaylit-agi-nneɣ, ad nesǧuǧǧug di tutlayin nniḍen, ma d tutlayt-nneɣ ad tkemmec. Atan usawaḍ ar ɣur-k a gma Karim. Tamezwarut, tanemmirt a Lmehdi ɣef tinubga-agi, akked imi i tefkiḍ awal ɣef temsalt-agi, axaṭer teɛna-yaneɣ aṭas, yerna qessiḥet nezzeh. D awal-agi d-tenniḍ, d lewhayem, d ayen yessewhamen aṭas, imi igerdan di tmurt ad ɣren taɛrabt 4 iseggasen, ad ɣren 3 iseggasen n taɛrabt, ulac akk taqbaylit, ad rnun aseggas wis 3, ad rnun ula d tafransist, ma yella d taqbaylit, ad tt-ɣren kan alamma wwḍen 4 iseggasen. Annect-agi yettwaxemmem ayendin, mačči kan xedmen-t s beɛmada, ɛemden, i wakken taqbaylit, taɛrabt ad teǧǧ taqbaylit deg wallaɣ igerdan, deg wallaɣ n uqrur-nni ara yeɣren tutlayt, tameslayt taɛrabt ad tali, ad tesɛu amawal meqqer i s-yezmer ugrud alamma 11 iseggasen neɣ 12 iseggasen ad d-imeslay ɣef temsal if ur yettmeslay ara deg uxxam, if ur yettmeslay ara di berra netta d imeddukal-is. D acu ad ttmeslayen, acḥal yesɛedday uqrur neɣ taqcict deg uxxam, ahat ma aṭas netta d imawlan-is 2 swayeɛ deg wass. Ma aṭas, ad d-ikker ṣṣbeḥ s lemɣawla, ilaq ad iruḥ s aɣerbaz, atan ur yettmeslay ara netta d imawlan-is. Kker ruḥ ad truḥeḍ ɣer lakul, atan maca ad tawḍeḍ en retard, ata wayen ilaq ad tesweḍ lqahwa, ers leḥwayeǧ-ik, ssired aqadum. Nekk ata wayen acu yettmeslay yal ass. Mbeɛd tameddit ma ad d-iffeɣ daɣen seg uɣerbaz, ad iqqim cṭaḥ netta d imawlan-is, ad yeǧǧ aqrab-is deg uxxam, ad iruḥ ad izhu netta d imeddukal-is. Zzehwan daɣen, ur issugus ara, il structure pas la pensée. Ur issuddus ara tiktiwin deg wallaɣ n uqcic neɣ teqcict, ma truḥ ad turar nettat d imeddukal-is, ma tesɛa 11, 12 iseggasen. Ad tmuqleḍ acḥal ay yesɛedday deg uɣerbaz, ad yesɛeddi ahat 8 swayeɛ deg wass. 8 swayeɛ deg wass-nni d acu ay yexdem? Dinna ay yessuddes yakk tiktiwin, xaṭer c'est le lieu, d amkan-nni ideg ara ɣren. D acu ara ɣren? Ad ɣren, amedya, ad ɣren aḍris s taɛrabt. Aḍris-nni, il va structurer, ad yessuddes, il va structurer la pensée de l'enfant. Le vocabulaire-nni, amawal-nni akk ay yeḥwaǧ, iwalen-nni akk ay yeḥwaǧ ad ten-yessexdem, ad ten-id-yawi s taɛrabt. Akken kan ad ttɛawaden 8 swayeɛ deg wass, tusemma mačči ḥaca alma ɣran kan aḍris ɣef tsekla, la littérature, neɣ ayen nniḍen irkul kif kif. Ma yeɣra tusnakt, les maths, les calculs, kif kif. Ad tafeḍ ccix-nni, aselmad-ines, ad as-d-yini amek ad d-yini tansiwin-nni, les phrases, s uyna s taɛrabt. Ma ad t-id-isteqsi, ma yehder netta d imeddukal-is daxel n lakul, ad s-yini steqsi ameddakel-ik. Neɣ ma yella s-yini ɣer-d, ma xedmen, ayen xedmen, d asuddes n tiktiwin deg wallaɣ n ugrud. Ur clan ara nihni ma yella yelmed-d tusnakt, neɣ les mathématiques, neɣ yelmed-d la science, neɣ nihni d acu ten-icqan, ad isɛeddi azal n 8 swayeɛ deg uɣerbaz, allaɣ-is icudd ɣer taɛrabt. Syin ma ad d-iffeɣ, akka i k-d-nniɣ, ad yurar cṭaḥ netta d imeddukal-is di berra, neɣ taqcict ad turar nettat, ad ruḥen ar Facebook, neɣ ad uraren akked imeddukal-nsen, mi d-iḥḍer, mi yekfa wurar-nni, ad ruḥen ad ṭṭsen. Donc l'interaction nihni d imawlan-nsen ulac aṭas. Ma yili meqqrit cwiṭ ad ten-ttɛawanen, ad ten-ɛawnen wigad yettɛawanen arraw-nsen, leqraya, di leqraya n warraw-nsen, acu d-ttawin si lakul, s wacu ad xedmen daɣen? Ad xedmen s taɛrabt, tura d imawlan ssnen taɛrabt. Safi ula d wigad-nni, ur ttruḥun ara ad sseɣren arraw-nsen s teqbaylit. Safi ula d wigad-nni, ula d awan-nni ad ten-ɛawnen, imi s taɛrabt ara qqaren igerdan-nni, s taɛrabt kan i d-yewwi lḥal ad ten-ɛawnen ula deg uxxam. Donc, je vais partager l'écran, ad cerkeɣ yid-k l'écran-agi, wakken ad nwali, acku bɣiɣ ad d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, ad d-sekneɣ leḥwayeǧ. Tamezwarut, d acu qqaren di taɛrabt? Alors, ǧǧi kan, deuxième, le un. Voilà. Muqel tura wagi, c'est le cycle primaire. Hein? Le cycle primaire, on a les outils. Chaque matière, c'est un des outils, des livres. Muqel d acu ara qqaren. Wigagi les titres, les livres ssexdamen, wigad-agi, c'est juste des codes. Ad ɣren taɛrabt dagi. Kan, donc dagi, attan taɛrabt, tutlayt taɛrabt. Tterbiya, ddin, akked daɣen l'éducation civique, l'éducation civique s taɛrabt. Ad ɣren tusnakt, maths, akked la science daɣen s taɛrabt. L'animation s taɛrabt. Animation, maths daɣen s taɛrabt irkul. Akka kan ad tleḥḥuḍ, akkagi, ata wacu lǧuɣrafiya, la géographie. Ata wacu, ulac akk dagi taqbaylit. Taɛrabt daɣen, la lecture, tusnakt, ddin, akkenni kan, alamma wwḍen aseggas wis 4, ad ɣren, ad yaf lḥal bdan, atta la quatrième année. Ad yaf lḥal deg troisième année, twalaḍ troisième année dagi, taɛrabt, maths et tout ça, ddin, tella trumit, atta trumit dagi, ad rnun l'histoire, kullec, annect-agi kullec s taɛrabt, allaɣ n ugrud, aylin deg uɣerbaz, ad ismeḥsis, si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ccix ad s-d-ittedden akkagi, ça dépend acu la matière, s taɛrabt, ad yuɣal lmux-is d ayen iserreḥ s taɛrabt. Almi yewweḍ ar wis 4, aseggas wis 4, daɣen i taɛrabt, tusnakt, kullec s taɛrabt, atta tinat tmaziɣt dagi ad tt-qqaren 3 swayeɛ di ssmana. Même, ula d aseggas-nni wis 4, ula d aseggas-nni wis 4, ma ad tt-ɣren, 3 swayeɛ kan deg wass. Ma yella d taɛrabt tettkemmil ad tjebbed 5 swayeɛ, 5 swayeɛ deg wass. Daɣen wagi ad ten-id-ḍfer s axxam, axaṭer ad sen-ttaken les devoirs, ikayaḍen, s axxam. Safi ma d-awḍen daɣen s axxam, ilaq daɣen ad kemmlen taɛrabt-nni, axaṭer les devoirs-nsen irkul d taɛrabt. Ad tafeḍ tamaziɣt-agi, yerna rran-tt akken ur s-ttaken ara azal ameqqran i wakken deg wallaɣ n ugrud-nni ad tt-ittwali tif-itt taɛrabt. Daɣen aseggas-nni wis 5 daɣen, tamaziɣt neɣ taqbaylit ad teqqim kan 3 swayeɛ-nni. Daɣen netta ad ikemmel aseggas wis 4, aseggas wis 5, deg winat, l'élémentaire, wagi tura c'est l'élémentaire, daɣen kif kif ad kemmlen tamaziɣt-nni daɣen 3 swayeɛ. Ça fait sixième, septième année, huitième année, neuvième année. Akken alamma yewweḍ, alamma yeffeɣ-d seg winat, alamma yeffeɣ-d si l'école secondaire. Annect-agi ur tezmireḍ ara, taqbaylit ur tezmir ara ad d-tekk nnig taɛrabt deg wallaɣ n ugrud-nni, ur tezmir ara. Ayɣer? Axaṭer muqel-d ar dagi. Voilà le schéma, voilà le schéma, amek ara truḥeḍ d'une langue, amek ara ibeddel wegdud une langue, ad s-truḥ tutlayt-ines tayemmat, i wakken ad d-yaf iman-is s tutlayt tayeḍ taberranit. Ad teṭṭef amkan n tutlayt tayemmat. Dagi, ar tazwara, wagi tura ma yili ugrud deg uxxam, ula ad iruḥ s aɣerbaz. Ula ad iruḥ même à la crèche anda sen-sɣarayen taɛrabt. Ad ibdu, zeɛma tura, ad s-d-rnun tutlayt tis snat, ad s-tt-slemden. Xaṭer agrud ma yaweḍ s aɣerbaz, mačči dinna kan ay yebda ad ixdem, ad iɣer aḍris, ad ɣren iḍrisen akked, neɣ ad xedmen les calculs s taɛrabt. Mazal. Donc, ad sen-slemden taɛrabt. Tagi tura, c'est un bilinguisme additif, tusemma ad yernu. D timerna ad yernu tutlayt. Mbeɛd, dagi ad iḥfeḍ kan tutlayt tis snat. Akka. Mbeɛd, cwiṭ cwiṭ, s les programmes-agi akk i d-nemmeslay, ma yesɛedday 8 swayeɛ taɛrabt deg uɣerbaz, Ad yuɣal le bilinguisme-agi, au lieu d'être additif, ad yuɣal soustractif. Tusemma tutlayt-nni tis snat ay yelmed, ad tt-yissin akter n tutlayt-ines tayemmat. Maîtriser mieux la deuxième langue. Ad tessenqes i tutlayt tayemmat, akka. Akka, dagi, d almad ay yelmed tutlayt tis snat, mi tt-ilmed, syin ad uɣal ad teṭṭef amkan n tutlayt tis snat, n tutlayt-nni taɛrabt. C'est-à-dire, il va maîtriser mieux la deuxième langue, axaṭer din i s-d-fkan amawal, s wacu ay yessexdam, amek i yessuddes tiktiwin-ines, ad as-d-iṣbeḥ yeshel. Akken kan, mbeɛd, ad nuɣal dans une situation, ma qqaren les sociolinguistes, une situation de diglossie. La situation de diglossie, ma ilint snat neɣ tlata tutlayin, mkul yiwet tesɛa amkan-is. Tusemma, ma yella deg uɣerbaz i yella, ad ihedder s taɛrabt, ma yella ay yettmeslay netta d imeddukal-is ɣef l'histoire, ɣef la géographie, ad ihedder daɣen s taɛrabt. Ulac iwalen i wakken ad issexdem taqbaylit-is deg wannect-a. Ad tuɣal taqbaylit i wacu? Ad tuɣal ad tt-ihedder kan deg uxxam akked llɛeb, ma yetturar netta d imeddukal-is. Akka i k-d-nniɣ ɣer tazwara, urar, mačči d urar ara yessuddusen allaɣ n uqcic neɣ teqcict ara tt-ilemden. D acu ay yessuddsen tiktiwin-nsen? Ma ɣren iḍrisen. Ma ɣren iḍrisen, tiwinas, les phrases d timeqqranin, ayɣer ttawin s tagi, ayɣer d awal-agi ay sers da, ayɣer d wagi ay sers da, ad uɣalen ad qqaren ula d la grammaire, les règles de base, tajerrumt n taɛrabt, uqbel ad ɣren les règles, alugen n tjerrumt n tutlayt-is tayemmat taqbaylit. Syin akken kan ad tleḥḥu, alamma yewweḍ-d ad yuɣal ad yaɣ yid-s tannumi, syin cwiṭ cwiṭ ad ǧǧan taqbaylit-nni, alamma d ayen truḥ akk, tamkant, amkan n taɛrabt ad yeṭṭef amkan-is. Tutlayt taɛrabt ad teṭṭef amkan-is. Daɣen, yella wayen nniḍen. Yella leɛmer. Leɛmer, ma teqqareḍ neɣ ad tettmeslayeḍ tutlayt alamma d aseggas wis 7, 7 iseggasen di leɛmer-is, mačči kif kif ama ad tt-tlemdeḍ si 7 d asawen, 7 iseggasen d asawen. Daɣen, wagi qqaren-as l'âge critique. Daɣen tella une tranche daɣen seg useggas wis 7 alamma d aseggas wis 11, mazal igerdan zemren ad lemden tutlayt, meɛna yenqes. Tusemma tutlayt-nni tis snat, dagi d taqbaylit ay yuɣalen d tis snat deg uɣerbaz. On s'entend. Taqbaylit, c'est la langue seconde de l'enfant à l'école. C'est pas sa langue première. Simi yettaẓ ar zdat, simi tutlayt-nni tis snat tettas-d ẓẓayet. Ad tettas-d ẓẓayet. Akka ẓẓayet fell-aneɣ nekkni, ma nebɣa ad nemmeslay s teqbaylit, ad necqerr iman-nneɣ, neɣ newwa gar-aneɣ, ad s-nini acqerreɣ-k. Yaw ad nemmeslay kan taqbaylit, ur nsedday ara ula d awal s tefransist neɣ s trumit. Ad ɣ-ittweɛra aṭas, ɣas ad nettqaraɛ iman-nneɣ, ad nɣelleḍ, ma ur neɣliḍ ara, ad tafeḍ ad d-naf uguren, axaṭer ulac, ur nezmir ara ad d-nini s teqbaylit. Ur nesɛi ara amawal, ur nesɛi ara. L'exercice-nni ara nexdem, izmer kan ad yekk ssaɛa neɣ 2 swayeɛ. Ur yezmir ara ad yekk ass kamel neɣ ssmana, ɣas d imeqqranen, ɣas nelmed-d taqbaylit di tmurt mi nella d imecṭaḥ, mi meqqrit, mazal-itt nettmeslay, teṣbeḥ-d fell-aneɣ ẓẓayet. Acu ad d-tiniḍ deg ugerdan-agi i yellan tura, simi nettaẓ ar zdat, simi taqbaylit treqq, simi ajajiḥ n taɛrabt yettimɣur, alamma newweḍ anda tutlayt taqbaylit ad tekkes d tutlayt taɛrabt ay yeṭṭfen amkan-is. Yerna annect-agi yeḍra-d, aql-aɣ ad t-nettmuqul. Amek tutlayin di Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord, amek i sen-truḥ tutlayt-nsen? Truḥ-asen tutlayt-nsen, axaṭer ils sont passés par là. Ar tazwara, ttmeslayen kan yiwet tutlayt tayemmat, mbeɛd uɣalen rnan tis snat cwiṭ cwiṭ, mbeɛd tis snat-nni tettaɣ amkan n tmezwarut, akken kan alamma tamezwarut ma tt-ttun akk medden. D annect-agi, tura ad tmuqleḍ amek armi annect-agi. D annect-agi ay yessewhamen ayen din, ayen din. Tezmer amek Iqbayliyen ǧǧan deg yexxamen-nsen, di tuddar-nsen, Lakulat i d-ḥerren, akal i d-ḥerren lejdud-nsen, bnan deg wakal-nsen i bnan lakulat-nni, amek tameslayt ad d-yasen seg winat si l'Arabie Saoudite, ad teṭṭef amkan iɣerbazen i yettubnan di tqacucin ɣef idurar. Tura wacu i yettuɣaḍ lḥal? Tura yukan d nihni i ɣ-isselsen, wwin-aneɣ ɣer temdinin, nihni i t-ibnan. Nezmer ad s-nini maɛlic, fkan-aɣ lxedma, am timura-agi akk ɣer ad nettruḥu. Tzemreḍ ad s-tiniḍ d lxir ameqqran, tamurt-agi stenfeɣ-d seg-s, u tutlayt-ines ad d-stenfeɣ seg-s. Nihni ur bnin ara, nihni kecmen d imnekcam, iberdan ur ten-xeddmen ara, tuddar ala ayen tebna Fransa si zik, ama d iberdan, ama d sbiṭarat, ama d lakulat, ula d iɣerbazen, meɛna wwin-d rouleau compresseur n l'arabisation-nsen, ssawḍen-t-id armi d taqacuct idurar. Voilà. Tanemmirt a Karim, aḥuddu aḥunu fell-ak. D ayagini, d asentel n wayagini, meḥsub nebɣa ad neldi ṭṭaq, ṭṭaq d amecṭuḥ, a wi yeldin ṭṭiqan, tiwwura, akken yal taqbaylit, yal aqbayli, yal tayemmat, yal ababat, ad iwali, ad ners s ddehn-nneɣ, akken tutlayt-agi-nneɣ taqbaylit, nettat ara yilin d tamezwarut. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen, aql-aɣ di taddart.tv. Asentel n wass-agini ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit.